Pola toho bura, tam je k jědźi, su byli jachny jědźe. Rano mloko, poliwka a chlěb, připołdnju porjadny wobjed, wječor šěrowany běrny, to ja tak a tak rady jěm, a mloko a poliwka. A tam nětko, hdyž ja prěni króć tam z tymi knježimi tam wobědował, su te horje nošerki tam nanosyli, te blido. A ja sym sej był myslił, no haj, zo sće te něšto přinjesli, ně, te su započeli jěsć, da sym ja tež započał jěsć, to sym, to by ja to sam zjědł, štož jo tam stało. To kaž po tych knježich było, te su jenož, no nic. Also te su woptali mjenje bóle, abo woptali a nic najmjeńšo wjele jědli. Tak wjele, kaž sym ja to zwučeny był, to njeje, tam sym ja woprawdźe nic nasyćene z blida stawał. A to sym sej ja potom rano kóždy króć wěste rezerwy najědł z mojim husmóžom a chlěbom, zo mi to za cyły dźeń někak dosahało. A ja njejsym tam chcył te škličke hornski wuškrabać, při tym blidźe tam sedźał.